thilpeh kapeh sah le thu jong eipeh nge ti hi kaga deisah khat hi kit in. Tulai hi til sangin isei ding ham deisah, ihin dan u le ikhan dan u hi akikhel tan. Ahivangin, i society u eiho Kukite custom vang chu amang deh poi na. Ipu ipa ten eina sei tulai thinglhang kho, thinglhang kho iti vang uvin, thinglhang kho chen toh, phaitol kho chen khosah chu akikhetna chu aum behseh tapoi. Hijongle tulai kavetna ahile, chapang pen kahi vangin, jingtho hi numei sangin pasal kijingtho tan. Hiche jong hi i custom u fail na khat ahi. Ajing in kale le kadam thim e tile pasal ho kithou a cha kiom ta. Atho gei thim le bu jong kihon a ichate jong school a kimu ta. Kikhelna khat ahi. Na, hijeh chun katunu Kimneo hi kaga seipeh nom chu. Mou thah nahung hi ding ahin. Najotna jong hi, nache kha, nache kha lou chu kahepoi na. Hijongle najotna hitah jeh a chu. Hapta khat kahepoi, khat kahepoi. Khulai leng jong hung tam ding ahin na insunga chu. Eihote hi, mou thah ho hi, mi khulai leng um jongle, khulai leng che lou lai a kimu. Hiche jong chu discipline hoilou tah ahi. Ipu ipa ten adeilou diu katahsan in ahi. Mou thah kiti chu agei pen a, ima jouse, mi jouse ache chai teng le imu ding. Jingkah le ama pen a tho ding. Lel lel jongle, alelna chu atepi amusah lou ding, aji amusah lou ding. Hiche chu abol ding. Hijeh chun katunu Kimneo hi, tuni khun thilpeh ima pe hijongle, hitabang thu kahin sei hi nang jong hoitah a nakipoh a najui ding kadei in ahi. Lel lel jongle chun, Maljin khulai leng hung tam intin, baro gei nahung touna hung intin, nahung phun ding ahi. Numei hina hung lel thim teng hung phun ding. Khulai leng ho chu hin thei dan ahi. Mi lel jong helou boi ta, tou tou jing boi ta, chatam a hin thum diu, ipi hin thum diu. Najotna ding chu kasei thei lou ahile, thinglhang hung hi mai thei ahi. Thinglhang hi jong le son nau khat ahi na. Hijeh a chun, natepi, natepu jong chu hung imu vah mai thei nang sanga. Ahivang nalel ni teng jongle, natepi, natepu jong nang khel lou ni jong um ding ahi. Hijeh a chun, hun chel louva, mou thah khat hina dinga chu, hitia kahin seidoh ho chu. Agei pen a naimut ding, ama pen a natho ding. Ima jouse, neh le chah a nang jouse abol ding nang nahi ding ahi. Hijeh chun, hitabang custom ho hi, hoitah a, ijipa thosah masang a, ima jouse bol chai te eitho te kiti vang chu, nahin bol lou thei ti jong chu kahin sei nom kit ahin, napute ho, ahung houlim tauvin, napute hi, ajo a houlim ho chu pute ti lou, hoilang lang pute, koi chu koi pute ham chu, kihe thei ham tahih na, ahung ni cha ahung houlim uva le. Ipi jongle ahung houlim masapen chu, napute, kahi, napute hi, phung min u jong, hasei ngam jong kaum pouvin, gamgot lai ahi. Napute phung min hi gamgot lai le hasei le boi thei ahi. Hijeh chun keiho napute, Kimneo pute kami le kagang, ka min napute jong ti ti ahin ti, kina luta in ho hi kei jong kakipah in. Napute hi kasei bangin, songkip pumtu lhanghal, lhanghal kitiuvin. Aha, hoi chu chu hile, kei chu lhanghal te chu kahiuvin napute hi. Hijeh chun, naboina um a jongle, kasei bangin, gamgot lai le, napute phung min, min jong aja in, min jong hasei ngam lou hi. Ahilou le, aboina le, ahilou lou, an hal ha thei u ahi jeh ahi. Pute ho hi. Ahilou ahile, phung le chang kija mo na hipoi, jana neitah a, iphung chu kija soh kei ahi. Hijeh chun keiho phung hi iti sei ding ham. Koiman kahasei ngam ji pon, kei jong hin kahasei ngam ji pon, tulang lang hin kale ngainom ta. Ajeh chu, iphung hi iti ngainom lou le, koi na ngainom ham ti hi kakile le. Tila chu min ipi phung ham eiti a jong kasei ngam ji poi, kale kiphalam jin. Tulang lang hin kapute ho, chapang kahi vangin, phung kikhopna, hoilang langa khat le ni, kakijao le le le. Phung le chang thu jong kisusu nai le. Kei jong aneo kahipoi, jat neo kahipoi ti chu. Kakigel lou in na. Hijeh chun, thomcha khat hi jongle, napute lhanghal ho hi, jat lentah a neigel ding, naboina um a nasei ding, nalhunna kho, nachenna kho jong boina natoh le napute chu, kahung lenlut diu ahi. Ni le thum hung jongle, ipi ham, ipi ham, thil ibol se, thil chu ready kahi. Hijeh chun lungneo hih lang, napute jong, jouse a, nabeh ding, nahin tosot dinga kaum jing uvin ti jong chu, kahin phondoh kit hen lang, Tuni nikho hin, kasei bangin, vat langa konin jong, hitabang gollha hi um teng le, houbung ho chun, sang som som kapeh diu ahi ti uva le, kipa umin, nungah gon ho jong, aji nei ding, hung kite te tauvin. Jan le khon kibol uva, ni khat a kijam mang ti uva, aum talou jeh in. Avat langa kinei lou hen, ahung ji nei nei hi sang 20 30 kapeh ding kiti le, um be be nam ti hung kagel in. Ahivang kagel in la, kanei in atoh kit lou jeh chun, kimo tep tep hen lang le, iji ija gei a tunna khat hung hi kha hin, hung ji nei lou le, hoilang kipe kit ham ti kagel kit jeh le. Houbung a kitep banga, eiga kitep kit ding jong chu, kagel mo kit in, ipi hijongle, hitabang kin theng, iha bol chan uva, ward committee jong, ivang u phat nai le, kahung hao cheh cheh uva le, apat a kahung pan diu. Vohcha kan to thei la kan to nalai diu ahi. Hijeh chun khangthah te jong kahin tilkhou kit uvin, vengthah hiuvin, Kholmun veng chu Kangpokpi a dinga, anoi nung pen, iti sei ding ham, sappao a, smallest ti tabang na. Hijongleu hen, tuni khon Pathen phattheiboh ichang uvin, hitabang kin loupi sangtah ho jong, mi chen phalou hijongle, mi chu itep thei tauvin na. Competition a ihung jao thei tauvin na, Pathen kathangvah kit in ahi. Hijeh chun, aneo behseh, anoi pen ahilou le, atom in kigel pou hitin, mi jong chu ikhel na diu, ihung kikhang khang tauve ti hi Pathen jal a kasei dong nom ahi. Hijeh hin Pathen sumil louvin, khangthah te jong, kisei ngainau vel in, kahin pachat kit uvin, tuni nalhadoh nu jong lentah a, alunna ding te jong, hitia chu, tuni nabolnau hi amu diu ahi jeh hin, nangho jal in jong, kin neo jong kithang-at intin, a insung mi jong lungmong intin, apute jong kalungmong uve, ward committee jong kalungmong uve ti chu kahin phon in lang. Kajinu jong chun, kin ima kapeh lou ding jeh chun, kin neo chu, nopmo sa thim hintin. Kajinu jong kin neo hi pon ve khat pen tin kin lang kapeh lou ding hin. Amasan kani le kagang hung hon intin, ward committee hon bel khat kahin pe nom uvin. Amani jal a hitabang kin hoitah hi bol ahi jeh in, hiche hi ward committee hon, anu le apa hin pe uvin. Inun pon hin ve pen tin, kasei ma bangin, ward sunga hitabang kin hung um jing jeh jongin, avel vel in Pathen kathangvah in, tuni nikho a, avel in kin thempu ahin, masanga kou hou lhasa hon hiuvin, pute pate hon hiuvin, katohkhompi haosa king le kama hung hin, minu mipate ho. Hitabang ka ward sunga kin hoitah nangho jal a jep pai thei um jeh in, nachung cheh uva vel in, thu kahin sei kit in, hitabang phat pha, phat hoi. Go hung ju dam, ana kiti hin, jingkah hin go hung ju in. Kei jong kalupna tah in Pathen koma kana taovin, Pathen kataona san jal in, hitabang nisa hoitah jong kimu kit jeh in avel vel in Pathen kathangvah in, Pathen in, kin neo jong, kin ngeina a, phattheiboh intin, cha le nao tampi hin hing intin, avel a khosung ahung lut kit teng jongle, kin thempu pan, ahilou le pute hon ahin vaithah bou a, keu hilou va, ajet avei a, cha, ahin kai a, hilai, veng sung hung chot lut kitna dingin jong, apu khat hina, a ward sunga, a chairman khat hina in, phatthei kahin pe in ahi, keima phat chan chu tante kakipah e.